Loite ho, amasapen in Pakistan gamsunga TikTok star nungah melhoi tah Sana Yusuf akithana chungchang nahet nom ahile, a link hi description in kahin koi in, ana lut in lang ana ngai tan. 16 June 2025 nikho jong chun Air India Flight 315 hi Hong Kong a pat Delhi lang jon in ahung kile in, hitia ahung kile na langa chun a engine hi ana fail kha tan. Hiche a engine fail chu ipi ti um ham ti akhol uvin, tuni chan a hin len a chu ipi boina um ham ti chu ahe nai pouvin ahi. Hiche masang 12 June nikho a Air India Flight 171 Ahmedabad muna kona London jon dinga ana kipatdoh, achung langa alen 30 second jouva Medical College a an nehnau mun building in agaboh a apohkeh jou chun, YouTube a pilot adang dang hin ipi pi ham hi ana sei uvin ahi. Chule mi tamtah in Air India Flight 171 atolpa pilot pa hin alendoh uva landing gear le hiche flaps hi zero in akoi e tin ana gel uvin, ana sei kit uvin ahi. Hichu thil hitheilou khat ahi kit in ahi. Veleu chun hiche landing gear le hiche flaps akikoina asotna hi achom cheh in aum kit in, hiche thil hitheilou chu ana hi in, hiche chu zero a akoi akoilou chu ihet chehna ding uvin, hiche ama video tahtah pa hi gave leu hen. Lenna alen a, anoi langa akikhosuh dinga jong hin alulang hi akiphong sang jeng in ahi. Hiche akiphoh sang hi pilot pa chun hiche akilelhahna ding muna kona sochatna tei dinga chu lentou teitei ding tia lunggel ana nei a ana bol vang chun ana kan pon, ana kilelha thotho uvin ahi. Hiche akilelhah kon teni masanga chun Akash kiti pasal khat hi hiche lenna a hi vahle jing chu ahin, ama in ahin post na a chun, veleu chun hiche Air India Flight 171 sunga AC hen lang, screen hen lang, chule light hile aboncha che theilou chu ana hi in, ana sesoh kei in ahi. Hiche ho set hi ama chun natahsan louva le neihin contact un tin jong ana sei kit in, chutilouva hiche video alahdoh ho hi veleu chun aboncha chelou ngen chu ahi in, hiche ho hi min atahsan louva hile atin hiti chun aman jong a ticket jong chu reveal hi ana kibol in ahi. Asunga um ho hitia chu aset thei a man thei ahilou ahile, lenna chu tahsan umlou tah khat chu ahi jeng in, chutilouva apam lang hi gave leu chun hiche kolum neocha ahung kikolum hi, hiche ase hi ase tahtah ham ahilou ahile, hitia hi ahom mong ham, chuvang chu kahe tapon ahi. Tuni chana hi hiche Air India Flight 171 akilelhahna ajeh pentah ahi. Koima ahe a aum naipon. Natahsan louva hile, ana dong lele un lang, ana khol lele jong leu chun namu lou diu, lunggel suhtoh a kisei ho bou chu namu diu, nahet diu ahi in ahi. Hiche lenna a chun family khat achate hitoh London jon ding hin ana chedoh uvin, ahinlah hiche chun vangsetna hi a inkochauvin ana toh tauvin ahi. Chule a pilot pa hin, pilot pa jong hin apa koma hin, "He pa, pilot in kangah vah a, in langa kahung vah ding ahitai," atin ana seijin, ahinlah ache masang jep ma chun hitobang vangsetna hi ana toh kit in ahi. Chule isopinu Lamnunthem jong lungset aumin, pohnat aumin, janmang abang jing nalai jin ahi. Hiche ho lah a ana vangpha khat kol numeinu hin, hiche nu hi ana vaigei in, traffic ajam jeh chun ana vaigei in ahile, ama jong airport ahung lhun ahin, lenna hi ana kipatdoh chet in, lenna kipatdoh ahin ama hin, sang 7 langa ticket kikat a ipi dinga hitia hi eidalhah jeng ham tin ana lunghang lheh jeng in, ahinlah 30 minutes jouva hitia boina ahin toh phat nauva hin, ama jong hin, "Mi vangpha tah kahi e, lenna a katou ding eiphal lou u chu kahinkho eihuhdoh peh u ahi, mi vangpha tah kahi e," tin aseijin ahi. Alangkhat a lenna a tou mi 242 ho lah a mi khat chu ana sohchah in, mi 241 ho chu meiya kah a hitia chu atahsau jong kihekhen talou, hiche koi ham, hiche koi ham ti jong chu kihethei lou leuva, hitia hinkho a mang theilou dinga um chu ahitauvin ahi. Amaho keu hilouvin, khoiha phalou, agatah khah nau muna, apohkehna muna, hiche ho loi toh thakhat a ana thitha, vangset ana toh tha ho chu ichan a vangse hitauvem? Pohnat aumin, lungset aum lheh jeng uvin ahi. Tata Group in aseina a chun, hiche Air India Flight 171 a thi ho, vangsetna ana toh ho hi, mi khat khat na crore khat khat kapeh diu ahi tin ana seidoh uvin, ana phongdoh uvin ahi. Hiche jat mi khat na ana peh diu chu apha nai e, imacha boina imacha aumpoi, hijongle aga gel leu chun, hiche lai muna kona London jon ding London a hi mi mo maimai ana mo che thei ji lou chu ana hi in. Hiche lai muna kona London jon ding a inkoteu chu crore 1 sanga crore pati jo ana hi mai theiu chu ana hi in ahi. Sum sanga hi mihem hinkho jo hi athupi jo in. Sum chu tuni kichai a hile jing teng hung kit thei ahin. Mihem hinkho vang chu tuni kichai a hile jing teng hung kit talou ding, a itia hung kit talou ding, hitia chu mang paipai jing ding bou chu ahitan. Hiche jeh chun, hiche lai muna ana mollem a inkoteu chu, sum ijat pe jongleu, amahon kilah jongleu, hiche lai muna ana mollem a sopi ho chu, amil lou diu, alunggel uva nopna hi um deh lou ding chu ahi in ahi. Hiche Air India Flight 171 a engineering ho hin, hiche Air India flight hin, tuni ahilouleh, itih ham tengle hitia hi, boina ahin toh teitei diu hi, ana ginmo sau chu ahi in ahi. Ajeh chu, leiset chunga hin lenna adimset jengin, lenna adangdang ho hi, hitia hi asemphat diu, servicing abol diu tengle, alenna hi apumpi a alahdoh uva, hitia hi apohphei uva, phatecha asemphat jiu chu ana hi in, ahinla Air India Boeing 787-8 Dreamliner ho hi, hitia hi apam langa hi amaho tah in, ana sem uva hitia hi, aboiboina lai chu, ana kisemphat tho jiu chu, ana hi in ahi. Hiche keu hilouvin, Dreamliner adangdang ho jong, hitia hi, amaho hin ana bol jiu chu, ahi in ahi. Hitia ana bol lonau ajeh chu, mun choma asem uva le sum tamtah tah lut ji ahi jeh chun, amaho engineering ho hin ana sem jiuvin, amahon jong phatseh niseh tobang ana sem ji jeh uva chun, ana khop jiuvin, akhop tengleu chun, asetna lai chu abeh maimai u ham ahilou le, asetna lai chu akhel maimai u ham hitia chu, chop thu a ana mo bol bol jiu chu, ana hi in ahi. Hiche Dreamliner a natong sem kitipa hin aseina a chun, hiche lai muna natong ho hin, asem tengleu, ana mo sem sem jiu chu ahitan. Khelna ding aum jongle amaho hin, amo khel maimai uva, hitia hi, ana mo ngansi jing jiu chu ahin. Phatseh tobanga ana sem ji jeh uva chun, ana khop jiuvin, natoh dang tobanga ana gel ji jeh uva chun, sem ding khat ahung um kit tengle amaho hin, kino thul a, Tarzan banga chop thul a hitia hi, ana mo sem sem uva, ana to maimai jiu chu, ana hi in ahi. Hitia ana bolnau hi, kum ijat ham hi ana che tan, kum ijat jou ham a kona hitia hi ana bol pan u chu ahi in ahi. Hiche Boeing a natong khat, John kitipa hi ama hin, hiche lenna a body ho hi ana sem ji chu ahi in. Ama hin, hitia thil chop thul a thil ana bol ji jeh uva chun, complain ijat vei ham hi ana bol tan ahinla. Amaho chun donin jong ana nei pouvin, hiti chun. Lenna kisuhtah ana sem ji lounau ho chu complain ana bol jingin, ana sei jingin ahile, achangseh ahi jeh chun ana ding jou tapon. 12 March 2021 nikho a chun ana that tauvin, pistol a hin ana kaplih tauvin ahi. John athi jou, 2023 kum a chun, hiche lai muna natong khat mama Richard kitipa hin, hiche lenna a boina khat chu complain hi ana jep kit tan ahile, hiche complain ana bolna jeh a chun, ama jong ana tohna muna konin ana haisah tauvin ahi. Richard in complain abol pen chu bulkhead akitin, hiche anung lang pen in aumin, akimudoh pon, asunga khun fan khat tobang hi aumin, hiche fan hu kichang tah a phatecha ana bol ji lou jeh uva chun, boina khat khat hi ana um jin, hichu Richard in complain ana bol in ahile, hiche abolna a chun, ana tohna kon ana ladoh uvin, suspend ana bol uvin ahi. Hiche jou, 2024 kum, ningkum January lha a chun, mun khat alennauva hin, achunglang aphah uva hin, lenna kot kha hi huin ahin mut mangin ahi. Hiche ahin mut mang hi, asunga tou hon complain nasatah in ana bol kit uvin ahi. Air India hilouva, airlines kisei henlang hile, airlines a jong hitobang ana hi ji jeh chun, pilot hon ana he ji pouvin, ahetlou jeh uva chun, hitia alen pet u hi atamtah pi ana kileh lheh in, mihem tamtah pin jong thina hi ana toh in, amaho bol bol hi Air India in jong copy ana kibol kit in ahi. Hiche lenna Boeing aboina hi, asunga natong ho, engineering ho, ahilou workers ho, amaho kitah lou, amaho lungthim phatlou, amaho phatlou jeh a lenna hi boidoh kha chu ahi in ahi. Hiche jeh a Air India Flight 171 jong chu hitia chu melse tah a, leng panlou laiya kileh lhah a pohkeh jeng chu ahi in ahi. Tu chunga Air India Flight 171 ana kileh lhah, ana pohkeh chu agimnei lheh jengin, vannoi pumpi ho ahot ling jengin, hiche thilsoh black box hiche ahin hol u chu amu tauvin, hiche amu u chu tuchan a hi ipi tum ham ti chu holdohna hi anei naipouvin, tuchan a hin ahol jing nalai uve ti chu ahi in ahi. Amahon ichan hol jongleu, athi ding ho thi chai tauva ipi kanbeh talou ahi in, hijongle mihem hina khat a chu iti boi ham, ipi ti kile lham ti chu hetnom um thu chu ahin. Amahon akholdoh masang uva kalunggel khat chu ahile, kaginmo khat chu ahile, athao jeh jong hinte tin kagel in ahi. Ajeh chu engine a hi thao alut lou ahile, engine hi boi jeng thei ahin, lenna a hi ni um ahin, khat na hin lut hen lang khat in lut da jongle ani a boi jeng thei ahin ahi. Tekahna, jar khat na hiche single lenna hi gave leu chun, hiche akipatdoh tan, akipatdoh jou ahin a engine hi ahung fail tan ahi. Hiche engine afail phat na hin ahung kinga tan, hiti chun aleng phei in abana building in khat chu agatat tan. Lenna neo ahi jeh chun ama jong avangphah in, poh jong apohkeh pon, imacha jong atipon, vangsetna ana toh pon. Anoi lang akile lhah nung ahin amahon jong phatechan check abol uvin ahile, a engine toh athao akijoin na hi ana ki off in, ana ki on pon ahi. Hiche jeh na chu thao ache lou phat na hitia chu achunglang agei jeng vanga leng talou chat talou chu ahin ahi. Engine khat umna hen lang, engine ni umna hijongle, khat na ache a, khat na ache lou jongle, ani a fail jeng thei chu ahin, hiche jeh na hi ken jong hiche thao chu off a akoi u hinte tin kagel in kagingmo thim in ahi. Tuni nikho a Air India Flight 171 chungchanga neocha cha ahin seidoh nau hichan hin akichai tan. Ajona chan ahin ve jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, video thah ahung kitah a sin ana ngah jing u hite.